Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, salam sehat man banta kerina. Tuhan tetap si nemani kita dingen jadi penampatta i bas tep-tep paksa kegeluhenta. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta secara online i bas paksa enda, e maka mari dage sipuji Tuhan si jadi penampatta. Alu ras kita kerina rende. Kamu Tuhan, penampatku, Kam Tuhanku, temanku. I bas kerina kegeluhenku, Kam si nampati aku. Kamu Tuhan, penalemen, Kam Yesusku, gegehku. KuasaNdu si man arapen, si petetap ukurku. Guna ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda, si pesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas paksa enda, Tuhan. Enggo ka kami banci iberekenNdu kesempaten i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Aminna pe i bas paksa enda, Tuhan, ilakoken kami i jabu-jabu kami masing-masing, erkiteken situasi si lit i tengah-tengah kegeluhen kami. Tapi tek kami, enda kerina tetap Dibata si mereken man kami gegeh i bas ndalani kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas paksa enda pe, Tuhan, enggo ka kami sikap guna ngorati kerna KataNdu. Kam dage si mereken kami kepentaren, gelah KataNdu si niorati kami i bas paksa enda ngasup kami ngertikenca. Tangkas man kami sura-suraNdu, Tuhan, jenari tek kami, Kam si mpengasup kami ndalanken KataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari dage sioge Kata Dibata si jadi oratenta i bas paksa enda, si tersurat i bas Kitab Kolose bindu 1, menaken ayat 15 seh ayat 20, ras-ras kita ngogekenca. Mari sibenaken. Dibata la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sabap arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni, barang si teridah bage pe barang si la teridah. Ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken kerinana, janah i bas persadan ras Ia, kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takal kulana, e me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah ia ngenca banci ngaloken ingan si mehergana i bas kai pe. Arah peraten Dibata i bas diri AnakNa, ringan alu serta si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit, subuk i doni bage pe i Surga, mulihken man baNa. Seh jenda katana. Senina ras turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema i bas PJJ-nta sendah e me, si nasa lit ijadiken arah Kristus guna Kristus. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita memaknai temanta sekali enda, si nasa lit ijadiken arah Kristus guna Kristus, perlu ipersingeti kami maka pemahamenta, penandaita kerna Dibata, labo banci imaknai secara logika saja. Erkiteken terbatas kal pikirenta enda guna memahami ise kin Dibata. La mampu pikiren ras logikanta mencerna, bahkan menjangkau cara Tuhan erdahin, baik i bas kegeluhenta, bage pe i bas Ia ncidahken kuasaNa i bas doni enda. Bage pe rikutken uga cara Tuhan ncidahken diriNa man doni enda. Terbatas kal kita ngangkaisa. E maka senina ras turang, si iperluken i je e me iman percaya kita, kinitekenta. Terkhusus man perpulungen i Kolose, Rasul Paulus mereken penjelasen man perpulungen si tading i je melalui suratna enda, guna menangkis, ya, tujunna guna menangkis ajaran-ajaran si papak kerna Kristus. I ja tupung e melala kal ajaren tentang siapa itu Kristus. Melala kalak si ngatakenca Kristus itu adalah manusia biasa si memiliki kepentaren si lebihen asangken manusia biasa, janah Ia labo Anak Dibata. Guna si e kekelengen ni Tuhan, Paulus mereken pengajaren si payo, pemahaman yang baru man perpulungen i Kolose, bage pe tentuna man banta kerina, gelah alu pemahaman si benar ras payo e, erbahanca reh bagesna penandaita kerna Kristus. Gelah lit pe pagi pengajaren-pengajaren si lepak, tapi tetap ukurta nembah Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Paulus ncidahken lit piga-piga hakikat Dibata i bas Kristus, si enda perlu sirenungken i tengah-tengah kegeluhenta. Si pemena, ikataken i bas ayat 15, Dibata la teridah. Dibata la teridah, tidak kelihatan. Tapi Kristus nge rupa Dibata Bapa si teridah. Kristus lit ope ijadikenNa kerina si nasa lit. Kekelengen ni Tuhan. Secara logika, apakah ini mungkin? Sementara kalak nandai Kristus i bas padan si mbaru, me bage? Tapi ikataken i je, ope denga pe ijadiken si nasa lit, Kristus e enggo lit. Adi iukuri secara logika, enda labo mungkin. Dibata la teridah enda mengandung arti bahwa Allah Bapa itu terlalu agung, terlalu besar, terlalu suci, terlalu mulia untuk bisa dilihat oleh manusia. Panca indera dan otak manusia tidak punya kapasitas untuk mampu melihat Allah Bapa. La lit kengasupen manusia secara pemikirenna, logikana, la banci ngenehen Dibata, tidak bisa melihat Allah Bapa. Tapi erkite-kiteken keleng ate Dibata si mbelin nandangi kita manusia, karena kasih Tuhan yang begitu besar, maka Allah Bapa itu bisa dilihat, dipahami, bahkan dijamah di dalam Kristus Yesus. Erkiteken kai? Yesus Kristus adalah wajah atau diri Allah Bapa itu. Inkarnasi dari Allah Bapa. Em sebabna makana ikataken ndai, sebelum segala sesuatu diciptakan, memang Dia sudah ada. Kristus sudah ada. Enda lebe si pemena. Si peduaken, Yesus Kristus adalah Tuhan 100% dan manusia 100%. Ya. Artina, secara kemanusiaanna, Kristus mengalami hal-hal yang dialami oleh manusia biasa. Menangis, kelaparan, sakit, penderitaan, bahkan kematian e pe ibentasina kerina, yang membuktikan bahwa Yesus 100% manusia. Tapi Kristus itu juga adalah 100% Dibata. E teridah i bas Ia ndalani kegeluhenna, Yesus mencidahken kegeluhenna sebagai Allah dalam rupa manusia. Bahkan e enggo icidahkenna ketika Dia mengalahkan kematian, keke i bas si mate nari, nangkih ku surga. Itu yang tidak dimiliki oleh manusia biasa. Keilahian si lit i bas diri Yesus e membuktikan bahwa Dia itu adalah Allah. E makana si peteluken, Kristuslah menjadi sumber kehidupan, ulu kegeluhen kalak si erkiniteken man baNa. Terbukti kai si ikataken Paulus ndai i jenda, maka Ia me ulu kegeluhen kalak si erkiniteken, Ia me takal kulana, Ia me sebagai kepala gereja. Dan faktanya, gereja pun dimulai oleh Kristus. Dan maka Kristuslah yang menjadi kepala gereja. Ya, Kristuslah menjadi kepala gereja. E maka i bas pengakun kinitekenta pe jelas nge ikataken, maka kerina kalak si tek man Kristus, ya, kalak si tek, orang yang percaya, gereja, bersama-sama akan dibangkitkan dari kematian, jenari reh me Yesus pagi i bas kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin. Kita akan bersama-sama dengan Yesus di Yerusalem yang baru. Si terakhir, si peempatken, Kristus me sebagai pokok perdamaian manusia ras kerina tinepa Dibata si deban ras Dibata. Banci si eteh ras-ras maka hubungen antara manusia ras Dibata, bage pe ras tinepa Dibata si deban enggo ceda, sudah rusak. Gambaran Dibata si lit i bas manusia enggo kabur seiring dengan jatuhnya manusia ke dalam dosa. Tapi arah kerehen Yesus, Kristuslah sebagai perdamaian si mabai kita erdame ras Dibata, bage pe si mabai kita erdame ras tinepa Dibata si deban. Erkiteken memang biak Kristus e me si maba dame. E maka, tek kita maka kalak si nggeluh i bas Kristus, si lit i bas perukurenna, e me perdamen, erdame, erdame ras Dibata, erdame ras tinepa Dibata si deban. Enda me hakikat-hakikat Dibata si lit i bas diri Kristus, si membuktiken Kai si jadi temanta i bas paksa enda? Kerina si nasa lit ijadiken arah Kristus guna Kristus. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan. Kita kerina si nasa lit i babo doni enda diciptakan Kristus guna Kristus. E maka tidak ada hak kita untuk hidup kita sendiri, karena kehidupan kita benar-benar diberikan dan diberkati oleh Tuhan Yesus. E maka harusna min kita membawa dan mengarahkan hidup kita untuk kemuliaan Dibata arah diri Yesus Kristus. E maka senina ras turang, tetap kita megegeh i bas kita ndalani kegeluhenta. Sebab adi Kristus me temanta, kai nari nge kebiarenta? Geluh enda lit nge kari tetap masalah. Saja adi enggo sitandai Kristus alu payo, labo pernah ipediatna kita melewati masalah enda sisada. E si penting man banta genduari, labo pernah ipediat Kristus kita nggeluh sisada. Labo pernah kita melewati masa-masa sulit i bas kegeluhenta seorang diri, tapi lit kap Kristus si tetap jadi temanta, jadi ulu kegeluhenta, si pengasup kita guna melewati setiap masa sulit si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Saja penungkunen si terakhir, enggo nge ndia geluhta memuliaken Kristus? Enda tentuna teridah i bas kerina pengkebet kegeluhenta. Arah pengerananta, perukurenta ras perbahanenta, marilah sicidahken kemulian Kristus enda i bas kegeluhenta. Arah kita merawat lingkungan hidup, i ja pe kita ringan, enda pe memancarken kemuliaan Kristus i bas doni enda. Intina, kai pe si nilakoken kita, i ja pe kita ringan, marilah kita ncidahken biak Kristus i tengah-tengah kegeluhenta, gelah megegeh kita i bas ndalani kegeluhen enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage ras kita rende, janah i bas kita rende enda sipedalan persembahen pengataken bujurta man Dibata. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, perdehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedar ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, perdehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedar ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syafaat, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man Tuhan i bas kekelengenNdu si la ersibar man kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Enggo idengkehken kami kataNdu i bas paksa enda. Kam dage tetap si ngajari kami, gelah ngasup kami, Tuhan, ngertiken kataNdu secara kiniteken, kerna penandai kami, kerna Kristus i tengah-tengah kegeluhen kami. Jenari pengasup kami, Tuhan, guna ncidahken kemulian Kristus i tengah-tengah perdalinen geluh kami. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, enggo ka ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken dingen ipasu-pasuNdu persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe guna pembarken beritaNdu si meriah ku belang-belang doni enda. Temani dingen ajari kami, Tuhan, guna makeken kiniliten kami bagi sentudu ras peraten Tuhan. Pasu-pasu kerinana perpulungenNdu, i japa pe ringan i bas paksa enda, rikutken ras kerina kecibal kegeluhen kami i bas paksa enda, Tuhan. Iendesken kami kerina ku adep-adepenNdu. PerpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit, perpulungenNdu si kote gegehna i bas paksa enda. Kam dage si netapken ukurna, Tuhan. Kam si mereken kesehaten. Pasu-pasuNdu ia i bas masa-masa pemulihan kesehatenna, gelah ertambah-tambah gegehna, tambah semangatna, i bas ia nerusken kegeluhenna bagi si ngena ate Tuhan. Si lit i bas paksa perbeben, persoalen, permasalahan kegeluhen, si inanami perpulungenNdu bas paksa enda pe, iendesken kami ku bas tan Tuhan. Bahanlah maka Tuhan si tetap jadi teman si tuhu-tuhu, guna mereken man kami ketetapen ukur i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bagenda me pengarapen kami, o Tuhan, iendesken kami pertoton ras persembahen kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Salam sehat, tetap semangat kita kerinana.